Ja gut, dann mit nubba, gell? Da ward's schön, Manni. Wenn an jeder Eck was runnerhängt, aber es geht nix. Weil ich hab koi Mitten. Eine einzelne Mitte hab ich nix. Wobei, ich mein, ich brauch ja gar nix. Aber dort droben. Man müsste das jetzt bis unter Decken ziehen. Okay, Countryman, bin schon da. Das hab ich nicht so rummert. Ich bleib bei Niki. Weil auf da Steine her. Und da dazwischen, mit durch. Mit das so, oder? Da mit Steinchen. Schaut das gut aus? Muss passen, oder? Du, sag mal. Da in die Ecken. Hab ich sowas? Ein Gatter hab ich noch. Medieval Brick Stairs. Outer Corner. Ich glaub, das muss ich wieder ausprobieren. Wenn die da reinzimmert. Was sagt denn das geschickt? Aber da müsste man oben drauf einen Blockwerfer. Ein Blöckchen. Weil das Klump außer. Ich verbinde sie wieder. Au. Was sagt jetzt? Ich sag, das ist noch besser, oder? Bedeutet, noch drei Ecken. Seht das? Immer wieder, wo hinter wo sei. Wobei, warte mal. Jetzt egal. Ja gut, ich besser. Wie schaut denn aus? Und das könnte man oben drauf noch ein bisschen beleuchten, gell? In einer anderen Farb. Abber die Frage is, wie zieh ich's auf die? Einfach so in T, oder was? Hast du Steine? Hast du, oder? Die werd ich gleich brauchen. Oder möchtst du grad in die Ecken auf die ziehen? Is die besser? Eher nicht, oder? Oh, Scheiße. Kein Plan, gell? Ich sag da, ich zieh's da auf die. Dann sehen wir schon, was passiert. Bedeutet, da kommt der Balken weg. Er muss da weg. Dann kommt das runter. Und, Mann? Was sagt die Aufnahme? Läuft, oder? Da sind mir grad die ersten 20 Minuten flöten gegangen. Ja gut, ich glaub, das wird. Aber das war halt die Vorderseiten. Wie geht denn da aus? Da geht nämlich genau auf die Schrägen zu. Geht er dann genau da rein? Aber Kumpel, stört dich das? Wenn du singen darfst. Ich glaub, es stört dich, oder? Wenn das stört dich nicht. Das passt. Fast wie berechnet, gell? Der fix, ein schön Lockout. Pass auf, du stellst bitte mal eine Lampe her. Damit ich da was seh. Wenn ich da lauter Scheiße baue, schaut beschissen aus. Au, wieder auf die Schnauze gefallen. Pass auf, lass die Blicke schweifen. Is das geil? Muss geil sein. Ich mein, wenn da einer kommt, dann siehst du erstmal den Pfeiler da. Und ich sag, der eine, der muss gar nicht dicht bauen. Ich glaub, da bauen wir noch ein bisschen mit Klos herum. Pass auf, jetzt zieh ich auch noch auf die. Hätt ich gesagt. Wobei, oh Gott, das geht nicht aus. Da kommst du dann genau da her. Aber stört des? Des war natürlich e Geplanke. Oder möcht ich en runden haben? Könne mer do drum mit die Bögen arbeiten? Ich glaab, des geht net aus, oder, mit die Bögen. Du, mir geht der Bogen aus, ja? Weil do kriegt die Säule, wenn der Platz jetzt. Was hast du denn dabei? Ein Bogen, wart einmal. Kann noch en zwoiten. So, schenk mir Bögen. Mal schauen, wo's geht. Denn wenn der do drum hat, statt die Pfeiler do, en Bogen machst. Was sagst denn dann? Wirklich besser? Scheiße, muss ich aa probieren. Alter, was hab ich gesagt? Stein, geh doch. Ja gut, geht ja schnell, gell? Die brauchen nicht ewig. Denn vielleicht schaut mit die Bögen schön aus. Beziehungsweise noch besser, als wie jetzt. Und Bögenmarsch. Gelangen die vier Seiten. Und Chrom wollt ich aa noch, gell? Denn wollt ich anfangen, meine Zimmer auszuheben. Aber meine Eingangshalle wird mich noch e bissel beschäftigen. Okay, Mann. Jetzt komm ich. Mit den Säulen im Gepäck. Und die machst du. Moment, ihr bleibt. Oh Gott, mein Renigi. Mein Summerer. Wie schaut aus, passt des? Ja, mit der Säule. Also ich sag da, so schlecht is es gar nicht. Damit die ganze Sach nicht so wickert. Also, Buam, Säulen brauch ich. Da macht mir Säulen. Alter, wer rödelt? Derweil ziehen mer die annern Säulen uffie. Also die do wundert. Bella, die steht. Oani noch. Okay, was sagst denn? Ich mag behaupten, es wird gut, wenn's fertig is. Hey, Countryman. Meine Bögen brauch ich. Blaue Lampen hab ich noch, gell? Weil die blauen Lampen kann ich die da drinnen platzieren. Das hab ich da drunten. Möcht ich zubauen. Vielleicht mit dem Glos aa. Wenn du das so machst, tut dir das? Ich glaub, das is keine Sau schön. Also ich sag dir, das is nix. Hinten und vorn nix. Denn du baust mir da nicht, pass auf. Blaue Lampen. Denn die Lämpchen wollten blau sein. Aber wo baust du die hin? Ich glaub, der darf nicht geizen. Auf die Höhe oder uns her? Da drumherum, ha? Aber Miro, kommt zu der Tafel runter. Trifft die gut. Dann haut das Kreuz ab. Der hat dann leichtes Blau von unten. Ja, Mann, wird schon. Ja, bitte, wär fertig. Bedeutet, Bögen marsch.